Rwase bunge ya Bonjari iridhariane Brighton Makori. Aba director ko Rwase Chief Factory au chechae gatia be factory ya Kiamukama Nyamache na boigo Ugembo egatie chinde chinyinge nigo baganirie aba director bakoroko bachinga kinyororo eriokorwa obokorere obuyago kinya esekta yoburimi bwechae yani wabaya kwana chinga kibaumirana asiboigo bancherana gosebaiwana nako chamo na kubwatanira kuri obokorere buru obuyago chiase abarimi bechae umurikeito ndemo Steven na tuwariganire tioroboti Rwase obwime. Abateneri be Chief Factory cheke merigie cha imiakisi nigo basangire kanale rasege karogyo koleta mu amagarine birengereri byabo ebyo baroberetiko bira service ne ya Kenya Tea Development Agency KTDA inki turae KTDA Holdings etokorere as our service managers, and then tuli linki to gutigara nakyo as factories kelitoko make decisions as directors, board of management, one goal and one understanding and one stand. Yo ndo kitego teanga bariwa minto asimure koregas yana mugondo torecha buna kawaida ase keri kyarorekanire koboko ngusana kwa boteneri gwe Chief Factory niga bateneri abwa bachore baichane ira bateneri abakoro abo barusi kugeti abo gotebekana goturubani oboncheri bwe chae ase Chief Factory ao Korugoro ntoigwete aba director bakoro bari twarusiti office baje to bagakusanya na baetire kuru factory baetire factory chionsi Korugoro na bono mambia bagenda chi branch chi factory echo bagotebia ngana bari office. We are there into abarimi bachora na ende ntura abarosia mu abaroseti bakagemuka ruororo abarimi bakabarusia roro boro naende kunya gueso ya si biashara byabo na inu mwasoka asobo mo nigo basabira ba directors abakoro gukanyekana kwana na chinga kichinto ereru asaba directors abwa bachore ase baganiria abarimi kogendera kwene kibuna basimekire na kogesecha engiya era bamenterekere ngo kiengeri bakonyora to wapiri to them wabere inka mbabasiko Jesus factory ekiagera imbari konya farmers ntunto gendera toko bakorere gasi nande ganga yaito noko kani gweito inkoringa omweri bweri tuko omuremi anyore faida yekemeri kegeito giechaye naende mbagane tia bakorere gweito igobono irangora nande tutige tokore gas ngakiego ikariori nando buremi na bakabairani onye mwakorete bia onye mwakorete bia we are sorry nande tutige turaikaranse keroge keiga. Keep off from there. Tigabare mi bara ubuya no bora yoboya boko barentera mangana mayaso buri mibwabo. Solidarity. Obomo ne chinguru naso moiko yoyo nigabateneri be Chief Factory checha ikorwa soro wango rwagusi mona ko Rwase Chief Factory Kiamukama Ugembo na Nyamache banara gwesoke na hotel namba bakubwaterana kwene kibuna kwegera bareke merigie chai na bare mibe chai kwene kibuna engere kunyara konyorugo etereke merieke nenyare gukina na kwene kibuna abarimi banyarire kwegendereri ko report ri etaseni kiandizi TV kuroiga sensemo ya Samete gotoka ime county ya Kisii Elietariane ndemo Steven. Abaremi ko Rwase chinsemo au ast county